Bengket tembolok. Okey, teman-teman. Kami mengurak petang-petang. Jam 6.30 sudah ni, teman-teman. Kami punya karaja pada petang-petang ini. Sini dekat Tabasan juga ni. Ini kami membakar taun ini, teman-teman. Ini kami kasi bersih di siring sini, siring Tabasan. Pas saja mau tanam lah. Sebab sayang juga ni tampat. Yang ni, nah ni, teman-teman. Itu nah lagi kami kasi bersih ni. Tu nah. Jadi sambil kasi bersih tu padi, tu tanaman padi, sambil mengurak di sini, siring-siring ini Tabasan. Tu. Tu. Patang-patang di sini Tabasan ni, teman-teman. Tu nah, itu tanaman padi kami. Dan ni nah yang kami kasi bersih lah. Untuk mau saja mau kasi bersih. Belum tahu lagi apa yang kami mau tanam sini. Tengoklah kalau sudah kasi bersih betul-betul. Mungkin sayur kah, apa, sayur-sayuran lah mungkin. Tu isteri saya tanam di sini. Kecil saja bah ini, teman-teman, tapi serupa. Sayang juga ini kalau tidak kena kasi bersih. Aktiviti petang-petang. Petang-petang dekat sudah jam 7, 6.30 sudah ini, teman-teman. Malah, macam dekat sudah mau malam. Beginilah suasana di Tabasan kalau masa jam 6 lebih, dekat sudah jam 7. Tu. Oke, teman-teman, sampai di sini saja konten saya pada hari ini, pada petang ini. Dan jumpa lagi di dalam video saya yang seterusnya. Oke, teman-teman, jumpa lagi.